Azul. Dɣa nniɣ-as dɣa nekk iɣiḍ lḥal, axaṭer yiwen deg-sen, fi les soi-disant les députés, ɣef wagi d-mmeslayeɣ iḍelli di tvidyut-nni i d-silen, makken iɣaḍ-it lḥal imi i da d-hedreɣ. Nniɣ-as wellah ar ad tt-id-kemmleɣ, yeɛni ad teẓrem à peu près le niveau-nsen, neɣ tamuɣli-nsen. Imi nhedder, nniɣ-as ayen, werǧin yiwen deg-wen imeslay-d neɣ ihḍer-d ɣef les détenus d'opinion. Acḥal d ameḥbus akka ar tura mazal, ahna deg ugni n rebɛa leswar di Leqliɛa, deg yiwen n lbaṭel berriken, ayɣer yiwen deg-wen werǧin i t-id-yuli wawal, ama ɣef igad-agi ruḥen di leɣlaḍ, di Larebɛa n At Yiraten. Yettunefk-asen lḥal armi k-nnan axaṭer widak bɣan ad bḍun tamurt, d iɛdawen n tmurt, ainsi de suite, akk tessnem akk tizlit-nni, la chanson-nni, taḥkayt-nni, ulayɣer ad tt-id-bedreɣ. Ihi nniɣ-as, tiens, voilà, widak bɣan ad bḍun tamurt, kunwi tebɣam ad ɣ-d-tawim tamurt, a rrbeḥ a tafat. Ayɣer ihi di tiliẓri-agi, yaxi teqqarem kunwi vous êtes des nationalistes, nettalas di tmurt-agi am nekni am wiyaḍ, ayɣer ihi di tiliẓri-agi, di la chaîne de télévision-agi parlementaire i xedmen, kunwi vous êtes des parlementaires, vous êtes des députés, ayɣer ulac tamaziɣt, ayɣer ulac taqbaylit? Sfehmet-iyi-d amek. D'un côté, ad teqqarem wigi c'est des séparatistes, c'est des antinationalistes, kuni lwaḥda lwaṭaniya, non, non, akk le discours-nni akk yeǧǧa lɛam lqardun-nni. Eh ben, oui. A xuya sidi, d'accord. Ok. Ihi, tawi taqbaylit i la chaîne-agi, man, si la chaîne-agi, yaxi, c'est national, yaxi, nettekki, tamaziɣt, la langue nationale officielle. Awit-aɣ-d tamaziɣt, kunwi des députés, la chaîne exclusivement pour le parlement, di le parlement-agi, acḥal yid-wen, aql-aken d Leqbayel, awit-aɣ-d a sidi ssaɛa deg-s. Wigad ad bḍun, bɣan ad bḍun tamurt, ad qqaren bɣan ad bḍun tamurt. Ok, ṣafi, ur ten-id-iṣuḥ wara di lḥeqq, uzerf di tmurt-agi, kunwi iṣuḥ-iken-id uzerf. Deg-s, a sidi, awit-aɣ-d azerf-agi, yaki wagi d azerf. Neɣ ala? Mais la ḥayat liman tunadi. Ah, bouf. Semkes.